fatalo fa tu sa mo lau mai mo cha po ile nei tu la sa pa pa yo cha cho li ya mana cho le wa cho ai mo le tu ya cha po inga pe na fai vai lo cha cho no ile nei asu cha cho fa mana tu nai foi ya ine ya sa le le tu so i fu manu malo mai lo cha cho li o Yesu ke wis ya mai le oti ma le tu ma mau ya lo cha pinanga ma le a cho anga le ia o le whao le tanga na whina ngalo ai le atua mo le lalo lan yang sala. Ia o le au fwoi o tātou o mai le nei tū la. Ia awa le tātou tāpu ai ngā fiafia pio na masani ai le tau tualau e whakasa TV. Ia so sa taitas. Ia lea o tāpena mai. Le siunga le whawhea ngainga. Ia ka muta ma tā wha. Ma le ka le sia e whakasa mai tuanai. Ia awa le tātou taulanga si itia ile nei tu la fiafi ia manu te leina lau tāpua inga Samoa ia apena fo ile whaafonga tāpua i mai ana i o tātou a inga ia ua fo ima paanga le tātou TV ia o loo mai mo mai ia tunua ma mau talo fatu i le tatou atunuu le suafa manamalo keriso tatou iai foi lenei aso sa e faamanatuina ai le toitū manamalo o le tatou alii mai le oti ma le tugamau e ui lava foʻi na feagai le tatou atunuu i faigatā ona o faamaʻi ma mea ua tutupu a o loo soifua pea lo tatou atua e o maia tātou tāpua i le atua i le nei afiafi. Se ale mea tau te sa ili ai le ua soifua i e uoti. E leo i nei o ia, a ua tū. I au tau manatu i lona whetala i atu i a te utou, i na o kalilei au ia. E te tau o na tu i na atu o le atari o le tangata i lima o tangata angsa. Ma ia whaasata roina, ma toi tu mai le asu tolu. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua o le whawawau. Le atua e anga tonu ai lo mātou whatau waa.
ma to ai le sauninga lo watunu wa fai nei o la wa fiolava na e fetalai e le ai se mea mātou te mawhaia pea unoa ma le fesoa soa ni mai o lo wanganga ua whanaunau atu o mātou loto ma nganga i la ua fio i nei a fiafi se ia fio mai ala i lo wanganga pa ia e te tautoa lua ma e ai aina ma papti soina le soifua tāpua i o lo watunu ni au mātou whaia li nei sauninga i le ava ma le mingao e te tauai ma whaasiri na pea lo lava vi inga e whaavavau o la mātou te talo ma le olenga e ala ia Yesu ke riso lo mātou li whaola amen o le vi inga e lua se lau ma le tolu tātou te pese ai lua se lau ma le tolu le vi inga o le atua tātou te pese ai o le faitauina o le tusipaia tusi filfilia o le eseta o le nei tausaga tusa ma le faasinoga o le tusi faitau aso tusi a paulo ia roma i lona mataupu e ono tatou te faitau feauauaʻi mai le faiupu muamua se ia faagata i le faiupu e 14 Roma lona mataupu e ono
whaiupu mua e whaangata i le whaiupu e sifuwha. Tātou te whaitau whea ua i ai. Manatu au tū o le nei aso e le o le malosi. Whafonga o awhionga pa ia alo tātou li. O le nei, se aia sa tātou upu. Tātou te nonofo pea ea i le angasala. Ni na ia whaatele ai le alofa tūnoa. Tau te le iloa ea. O i tātou nei umana papisoina i anke riso Jesu. Na papisoina i tātou ilona maliu. Whai ua whatasia i tātou i le whatusa i lona maliu. E whapea fo i tātou i lona toi tū mai. Awa o le ua oti ua tu sau noa ia nai le angsana. O tātou loa o toi tu mai ke riso na ye ua oti. E le toi maliu lava o ia. E le toi pule le oti i a te ia. Ia whapea foi la au tau ta ofi. O au tau oti la le angsala. Au au tau ola lava i la le atua i lo tātou oli i o ke riso Jesu. Aua foi nei tu ina atu o tau tino i le angsala e whai maa upenga le amio le anga. Ai au tau tu ina atu o tau i le atua. E pei o e waola na ye uoti. Mai atu ina atu o tau tino i le atua e whai maa upenga le amio tonu. Whamanuia mai le atua i lo tātou whaitau, ma whalongolongo inisi o ana whionga pa ia. Tu mau atu ia ia te ia lona lava vi inga, nei maso uma e whavavau lava. Amen. Se laus fufitu li pese, la tātou toi pese ai.
tātou tārsanga, tālo whawhitai, whātu e senga, o muri atu nisi o tātou mana o i le tua, tātou wifo ma te talo. Le tua tolu tasi pa i ai, le tua le tamā le alo ma le nganga sā, mātou o atu ma lo atu nu o sā moa i o luma i le nei tū la o lo sā pati pa ia. Se o mātou vivi ma whawhitaia lo alofa ma lo whamaona. Wawa e taitai mai le soifua ma lo mātou ola. O ma whai e o na whātau nuu le nei sā uninga ma malu. Whawhitai o manuia se o mātou nuu atu nuu atoa, mai lava i taitai whaale mālo, taitai o ainga o nuu, e o lava i taitai o lau kāresia i so se whatawhai taulanga. Ne ali ie lo mātou o tua, e ui lava ina whea ngai se o mātou o tu nuu ma le onga o le whaamai. Wa ami ai le soifua ma le ola, o nisi o tamā ma tina, o uso ma tua whawhine o lava i whanau peli. Ai langona pea lo mātou loto whawhetai lo mātou whatuatuanga. E te letu la fua i mātou o lau whanau. Whawhetai le ola ma le malosi, o au mea alofa fua i fua i lo mātou ola. I le ngata o whaatino ai fo i o mātou tofi ma tiute. I so se tafa o le soifua wala wina o lo watunu. Whawhetai lau tausinga i whanau o Samoa. Au mātou iai le maale ale o awhianga o le whamai. E ui o lo o ngā tunisi maota malawa. I runga o penga te wha i langi ma whainga whanei o na pō. Ngā o lea nganga whawhetai lea ma le vi inga i la ua fio. O lo o maua pēa wanoa o le ola o tauina o whanau. Mo le manuia o a inga. Nuu e maise lo watu nuu ma lau tala le lei. Mātou whawhetai lau whasoa i lau sosia ma lau tamau a inga. Whasoa mai mo Samoa. I le tino, ma whau ma le nganga. Ua maua i pēa lo mātou malolosi ma le taritonu. E te letu la fua i lo mātou wola. Whawhetai nisio atu nuutua oi. O lo anga le lei mai pēa i a Samoa i lo ne tamau a inga. A o whea ngailo atu nuu ma whaingatā o le wha mai mau na fianga. Whawhetai ta mai lau tuspa ia, o lo mātou whaitau ai, e a oai, whaatonu lo mātou le atotoa, ai maise o le tala le lei lau whaolatanga. Mātou whawhetai i le televise le whakasā ma la lātou o unanga, wala tuai le nei sauninga, ai maise o lau tala le lei le toe tū manu malo Jesu Keriso i le nei asā. Mātou whawhetai le ngā ruenga lo nganga pa ia. Lo au maia le mautinoa i o mātou loto. Ia mātou ngā lulue i pēa mare le whaalongolongo ti ngā. Ia whai mafua tāua lunga i lo mātou ola. Se vi inga o la ua fio i mea uma ua mātou whaia. Siri la mātou whawhetai. Ono o le tāulanga tonga ngiola na e maliu ma to e tū ai e peo na mātou whamana tuina i le leia sā. Ua whai lea ma whaolatanga mo Samoa ma le rarolangi uma. Ia tū maua tu pēa i la ua fio le vi inga, le whawhetai, whamanu ma le whanetanga. Nei se i o i le whaavavau lava. E ano noa i lo walofa ma lo wanga le lei a Samoa, le li ie lo mātou o tua. O wale tusa ma lo mātou tari atu i la ua fio.
Tamae, Samoa se nuu au se atu nuu anga sala ma se sepea i uluma. O se tapua inga e pōnā mai la mātou i fonga nei. Wha mangalo Samoa ma lo atu nuu. Pe a whai o le moni lo mātou ola fwoi nātu mo oe ma lo finangalo. E ala i le whaatino ina o mātou tofi ma tiute. Ua e te tofi mātou te ngālu lue ai. Whamangalo Samoa pe a whai o mātou whalangolango, i lo mātou i loa ma le atamai, o le oa ma le tamau a inga, e taita iai a inga o nuu, lo atu nuu ma lau e kāle sia, ua ngalo na mātou fisili atu i le taita inga lo ua nganga, e manu iai mea uma mātou te whaia. Whamangalo lo atu nuu mo na taita, e a whai ua le maua se loto whamangalo, ma le loto maua lalo e ngā lulu e whatasi ai, e ati na e Samoa i manuia o na tangata anu. Whamangalo lo mātou ola fia tau i masui ma le tusi lima, o le mawhai ai o na maua sau vi inga, i lo mātou ola i aso whaiso. Whamangalo mātou winga ma mio, ma upu mātou te lafo. Ua whamanu li ai loto, ma whai ma pāpapuni o le ola tau ma whai o nisi o mātou uso, i la ua fio. Whapale mailo ua lofa mo Samoa, vea ia le toto pa ia o Yesu ke riso na whaamalingi lungo o le sātauru, e ma ngalo ai a mātou o ngasala. Whai aini tangata fau mo i mātou, ia fo linga pēr i mātou i la ua fio. Whamanuia lo atu nuu mai lava i o na ao se i o inai a mātou whanau. Whamanuia le pāle mene o Samoa, na lātou whātou whāra inga ua le sao Samoa, ia filifili whātasi ma la ua fio. E uai manu mea uma. Whamanuia i e kāle si e kerisia no uma i Samoa, ma la lātou ngā ruenga tausi ma le whanono manu. Ia manu whaifo mai langi lo alofa, mō si o mātou watunu. Whamanuia le, tā ngā ruenga le mālo ma whala popotonga tu maoti. O company ma sosiala manuia o lo ngā lulue, mō le manuia o Samoa ma o na tangata. Anga le leila o fio ma pui pea Samoa ma le larolangi uma, mai le pipesi ai o le whama. O uma le iloa ma le poto o le tangata. E mātou te tataro pea ma le taritonu, o mea e le mawhai e tangata, e whaari ai lo siri esi. Whamanuia i tama whanau o Samoa, o lo salalau iso o se tafol ke lope o no lautala le lei. Whamanuia lātou whi au mga ruenga. Alo ma whanau o lo o tunu, i atunu ma mau o no awa onga masa ilinga ma lo mo le manuia o a inga ma Samoa. Whamanuia la o fio i lo lātou tau ma whai. Whamanuia le, te revise e whakasā malana fwoi pito la au. Wa fwoi le whaasalawina o le nei sauninga. Ia iai lo manuia ia lātou whi au mga ruenga. Mātou whanau na watu ta mā e te muri au ma mua au la ua fio i la mātou fōlaunga o le nei tausanga. Whātonu fōlau la ua fio i le fōlaunga Samoa. E uai mea uma i le manuia. Anga le lei nai whanau o lo atunu, saunia e la ua fio ni lumana i le lei mo i lātou. Whao ngā pēa lo lātou ola whātau wha so se whi au ma se ngā ruenga. E sanga vi i ai lo suafa mamadu. Se taimi o mātou whalongo i lo wheta lai mai ala i au a fionga pa ia, la unga la ua fio e ala i lau au na whātau wha. Ta tala ma whapa ia le whafafonga Samoa. Pese a ufina ngalo mo i mātou.
o mātou te talo ia, whātasi ma te talo lilo o leo atunu, whaia pēr lau whinangalo, ai aua o mātou lotu. I le suafo Iesu ke riso o le li ilo mātou whaola o mātou te talo tuai. Amen. Fitus fulu le vi inga o le tua, le a tātou vi iai. O le vi inga i fitus fulu, le a tātou vi iai.
le launga i le soafu mamalu o le atu o le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga tātou te mawhau whātasi ai. I le neia susao le e seta. Mai le tusi whaitau o le nei aso. Roma ilo na mta upu e ono. Au le whai upu e whaitau ina e whapea. O le nei, ua tatanu whātasi i tātou maia i le baptisonga ilo na maliu. Ina ia tātou sāwa vali le ola toi fuataina. Pei o na toi whātuina mai o ke riso na ie uoti. I le mamalu o le tamā. Manatu au au le neiva yaso. O lo pule lo tupu. O lo pule lo tupu. Ala manatu au tu o le neia sa. Tu sa male fasinonga ar tu se faita waso. E leo le malosi. Not by power. E le faia le malosi. Ua tātou manino i tala i mea na tupu i le nei aso. Tala o le tuunga mau tu fua. Ma sauno anga na sauno iai i la tona ofu i ofisina. E leo i nei o ia. Au ato e soifua manu mai. O tala fia ia o le seta. Na manua e i le tae o fau. Ua fai ma fao la tanga mo le lalolangi yang sala. Ua fai ma tala o le ola mo kerisiano fatuatua. Ai mai la vai lona afuanga mai le aso sao le laupama. Se ia o mai le aso farai le lei na mawai atu nei. Ua tu mati e ai le pule a ke riso le alio le toitu. O se wha malo si au mo le lalolangi whatuatua. O taimi tātou te vai ai. O taimi e au pito i siri o na lata mai le li. Te whalo to tele mo e o le aise malosi. E whatupu fia mo le ua tinga ina masawa ina. Ile malinei. O lana pule na to ilalo ai le pule ale oti ma le tunga mau. Ai man malo ai lo tātou li. O le tusi fai tau o le nei aso. O le fea au fa le anganga le apostolo i kerisiano i Roma. E fai mafua tau alunga. E taula iai le sila ale tangata kerisiano. E mawhai o na whamatalaina e whape. Po le ale i tua i ngā soifuanga ma le ola i le kerisiano yaswaiso. Le ata ngia ai le keriso toitu. Tai mai apau. O le winga o le maliu ma le toitu o Yesu. Ina ia tātou sāwawari ai, i le ola toi fuataina.
o le savavai. O le upo o lo whamatala inai, le o langa o le tangata yasu taitasi. Ia ola le tangata yaso uma. I le ola toi fuata ina. Le ola ua whanau fawina. Le ola ua whawawina ia ke risu. Le ale tua inga ola. Le ola e whaavai le alofa ai leo mea ua maua le malosi. Le tamau a inga. Matupe pe ona mo le mauina. Ni le so whanata. O le ola fo e maua le mafutanga wavala lata e whasoa. E whetu whai ai leo le pule malos. I le whai unga o le muta upu e lima. O lo tau tala i paulo e whape. Na whau popo ina fo i le tula fono. Ina ia whaatele ai le angsala. Peita, ua sili lava le alofa tūno. Ina o whaatele ina le angsana. Po le ale i tu ai ngalo loto o le mea tātou te pāu ai. Ona o le angsana. E wha sili ina lava le alofa tūno ke miso. Te alofa lea ua iloa i nei aso. Te alofa lea lai ona whamanatuina pea. Nei vai tau pa iha o le tau sanga. Whata ua i le ka lena whakerusiana. A wafo. O le o mai o le angsala. Talu le ulua i tangata. O le o mai lava le o le oti. O le whaatele ina foi o le angsala. Ina ua whaatele ina le tula fono i lima taita ina ai le luo le atu. Ai whai mai pau. E sili lava le alofa o ke besu. A mata le o le whaitaunga o le ne yaso. Se asa tātou. Tātou te no nofo pea e ai lang sala. Ina ia whaatele ai le alofa tūno. O whesili ia e tau na tali. E whaatupu malosi. E whaatupu ai lo tātou wola whaatupu. A wae pese i o le whaamalosi a Paulo. Ia Roma. Awane ia vele alofa tūno ke riso. E whaatele i angsa. Awane ia vele toi tua ke riso. E whai ma alofanga o le tangata toi lalo i angsala. Nea lai peo na iai. Le whai upu e lua. Se iao le whai upu e sufa. Fai mai apa. Mua. Ia ola le tangata i le ola fau. Lona lupa. Ia ola le tangata i se olanga ua whawhawina. Male lona tō. Ua tātou wola i se saolo tonga fōu. Whasoa na apostolo. I tangata whātua i Roma. E le toi pule le oti. I le tangata. E le toi pule le angsala. I le tangata.
A whai ua papatisoina whaatasi I tātou I le maliu ke riso. Ua tātou toi tutu whaatasi fo I ma ke riso. I lona toi tu mai. Mo mia le tangata fo. Mo mia le tangata ua whawhawina le ola. A waa whai ua tatanu whaatasi I tātou ma ke riso e tunga mau. O le whai longa o le oti. Whai mai apa. Ua tātou toi tu foi mai. I lona alofa tu noa. Ua tātou loa ua toi tu ke riso. O upo le apostolo I whamalosi ke risiano o Roma. E leo toi maliu. E le toi pule foi le oti. Ua toi lalo le oti. A ua manu malo ke riso. Tasi lea whawhita uli. O lo tupu pera. Pe tai ua fi nei mea uma. I le whamalosi ala apostol. O lehe ua ia te riso. O le tangata fawia. Ua mawai mea tua I whauta. Ua whawhawina mea uma. Ua lui e la apostolo le au whatua tua. Aua nei malo le angasala I o tau loto. Toi mawhai ona toi whatepa I tātou. Ne afuanga mai o le angasala le uruai tangata. Ma le meua mauti noa. Te lele avanoa le ti Apolo. E manu malo ai le tangata soifua. Pole ana wafoi le whatua tua ua tele na ua. E manu malo ai lava le ti Apolo. Pea whai le ola le tangata le ola ua whawhawina. Ise e saolo tonga fau. Mai le ola sai tia na iai. I whai ngā le whili ma le oti. Samo aele atunu pele. O le whiau leo le tala le lei mo I tātou. Ni leo le malosi. O le malosi ma le ola. O mea tō tino le li. Mea le nā e lai o na ngase lo tātou ola ma le malosi. Tanga e leo si tātou mea. I le whaavavau e pea se tangata I lona malosi. Whai ngō fie fo I ona toi lalo le tangata. Pea whai e whaalango lango I lona malosi. Feta laire atua ia se pape. E leo le fita. E leo le malosi. A o lo ua nganga ua feta lai mai ai le li o au. O le natura leo le li o le toitu. E ta tau fo I o nā tangia I lo tātou wola I aso taitasi. Ai maise I tātou o lo I lalo le taita inga a lo tātou utu. A wao le pule whake riso. Nea lava nā tangia I lo na soifua.
Au iai lana galuega misiona I le ola nei. Na le avea lona tulaga o ia o le Mesia o le alo o le atua. E faaogāsesē ai le pule. E pei o le tele o tagata o loo ona na I le mea o le pule malosi. Pule sauā. Le lava o tatou vaaia I nei aso. I mea ua tutupu I le lalolagi I le fevā tauai. Ua lava I totono malo. Totono e kalesia. Totono nuu mafioanga. Ua lava I totono ai. Au Yesu. File ngui o le whainga o lana pule. Na whanoi le waa o Peteru e a wa ai. Na whanoi le afe au pito lunga. Na whanoi le asini. Na tia le asini. Na ia mulu I vai o lona usoko. Na ia wha mangalo ia I lantou na o lantou tau pule. Wha o le o ti ante ia. Na o lava I le pangotana talo sangane I lunga o le satau. Na ia fola ai. Lona auai whaatasi mai ai lona malo. O le soifuanga whaakeriso le na. Ua matua onge ai le lalolangi o aso nei. O le fasini. Se asa tanto me fai. Pei foi ona fasini le apostolo. I lana tusi atu I tangata whātua o Roma. Se ata tātou me whai. Se asa tātou pitola au. E whātino. E atangi ai le keriso toi tū. I le soifua malo tātou ona. Whaingo fie. O le nei. A whai o ia ke riso se tasi. O le tangata fōia. Ua mawai mea tuai. Ua whafōwina mea u. Mō mia e le atua. Ni tangata tang whai. Ni tangata vai. Ai whaatele mai e lona nganga. Ina ia aua mo se vi inga o le tangata. Ai mo le vi inga o le atua. Ua toi tū man malo ke riso. Ua man malo lo tātou li. Samoa male lalolangi mata mai. O lo tātou man malo fo ili nā. O le aveo tātou matangata fou, po le ola ua whafou ina. E le pese e ua tātou maua, se mea fou. Au le ava noa e whaofi ai ke riso i au tau loto, wha moe, ma o tātou wanganga. E lima taita ina no tātou wola i aso whaiso. O le masino, le mau whawhita uli ne aso. O wha mai ma mea ua tupu. E mō mia no tātou turi vai le titana. E mō mia no tātou tū whātasi. Wha moe ma whaalango i le whesoa ni mai o le ali. Na o tātou maua leo le mawhanawhana. O le pai mai o lona lo whatunoa. O lo tātou ori. O iala vai tōtasi. O lona maliu. Malona toi soifua manu malo le oti ma le tunga mau.
pe ona whamanatuina i nei asu. Na whai mea uma. I le loto ma le anganga ma le whamoe moe. Ina ia whaolaina i tātou uma. Na ia o tātou maua le ola. Le ola whaava. Ia i le atua pea lona vi inga. Nei maso uma. E whaavavau lava. Amen. Sa uni ia le pesi fau. Ua toi tū mai Yesu. O le pese o le manu malo. Lima sfutasi. Le vi inga o le atu. Tātou te pese ai. Tatou whai u le tana. Au le manuia ma le file muola ua fio le atua lo mātou tamā. Le alofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātou li whaola le ali o le toitu. Le mafutanga whai pea ma la ua fio a ngangpa ia. Ia i lunga lea o Samoa. I lunga o le lalolangi whantuatua. Nei maso umalava. Se ia o lava i le whaavavau lava. Amen.
nato na ua mo tu le vasale su nga ura nei papa na tu foi ua fafonga ina foi le tua le tato taulango si tia le nea fiafi e pe ona vea ile sunga le fafenga le sunga ia ka muta mata afa e fai mata tato o si taulanga le nea fiafi o le tua ile nganga faaftai mila nganga fa malo le sunga le fafenga faaftai tele mo le tapua inga le nea fiafi malo sa ili faaftai ta pena mnato le awa e fofola le falo le tala le lei e ala le feau folofolo le nei asusa a le faua e whaanono manui le atua e ala i tarusanga moria ia e tarusia mana tua i pea si o tātou atunu ia o tātou iai le a asa o le wha mai o le COVID o whapenanu i tātou lo whanua ia e meise o le tele o anonoa i ma whawhita uli o lo whea ngai ma le lalolani nei vai tau a lo tā pena i o le talo o tātou ala ata le e whakasa TV whapea le tapo inga so tātou atunu ia whamanu ia tele le atua i lausunga le whawhea ngainga maua le mauma le tō wha ia au ale whea ngai ai ma le upu folafola le atua ia e meise foi o le whea au ma le ngaluenga ia o walau ina ili soifua mo le foi le whawhtai tele i le pa ia le kalesia i whakasai tua nai ia au ale tapua ina malalang sua i le tātou tapua inga le nia fiafi ia e manatu o le ua au toi tāpena mai le tātou polkalami le navivi ia pio na iai le tai aona le ila ia pio na bea ile sunga ile whailau tusi au au le kalesia so whatas sunga ia wawa tau tau whau ia whai mafonga le polkalami le navivi ia e tāpena mai fo i e tau tau le tau ama le wheau le tala le nea fiafi ia le ngata ilia ia o le sangata pua e ati di pea lo tātou o le whātua tua ia le vivi inga pespese ngā e meise o le whamanatu ina o le nei asusa e peo na iai e toi soi fua manu malo mai o lo tātou li o Yesu ke wisu ai manu ia te leina whaasausanga sa mo le nea fiafi anu ia le whaafonga tapua i mai ne o tātou a inga mai atunu ma no le suafo Yesu soi fua